Mātiu vahe 7 vahe 3 veesi 16. Siʻi anga mahino ʻetau moʻui. Veesi 17, veesi 18, ko ia ʻoku vahe atu ko ia. He ko e ʻuhi ʻoku mahuʻinga ai e meʻa ko eni. Lahi e kakai tokolahi ʻoku nau fakakaukau ʻoku kei taimi pē. Pea nau fili ki he tōʻonga moʻui ʻoku fakaʻamu ke nau ʻalu ai. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke kei taimi. Kuo ʻosi hoto fakamāuʻi. Ko e lea ko ē veesi 18 ʻoku lea pē, kapau he ʻikai ke te tui pīkitai kia Kalaisi, ʻosi fakamāuʻi kita ia. Sio ange ʻene fakalilifu. ʻOku te ʻosi ʻilo kita e ola ko ē fakamaau he ʻaho ni pē. Kapau te ke fanongo mai ki he vitiō ko eni, ʻoku teʻeki ke maʻu ʻa Kalaisi, ʻosi fakamāuʻi koe ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko e fakamāuʻi meiate au. ʻI he folofola ʻa e ʻOtua, ʻosi fakamāuʻi koe ia ʻoku ʻikai ke tui kia Kalaisi. Sio ange ʻene fakalilifu. Ko e hoko mai ʻa e fakamaau ko e vaheʻi pē. Kaungā Kalisitiane, mo koe ʻoku meʻa mai mei ʻope. ʻIlo e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻikai ko ē ke te tui kia Kalaisi, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku kei taimi pē. Ke maʻu ia ke te fakapapauʻi he ʻaho ni, pe ʻoku te maʻu ʻa Kalaisi ke te moʻui, pe ʻoku te muimui kia Kalaisi. ʻIkai, ʻikai, hangē pē ko e lau ʻa e folofola. ʻOsi fakamāuʻi kita ia. Fakatokolahi he ʻaho ko eni. Fakapapauʻi hoʻo tui, pea ke muimui kia Kalaisi. Ka hoko mai e fakamaau ia, ke fua ʻa koe ki ai. Ko e ʻuhinga, ke ʻosi ʻilo ko e feituʻu te ke ʻalu ki ai. ʻOfa atu, ke tau tō pē. ʻIo pē.